Өзгерісті бүкіл халық қалайды. Бірақ тек қалап күтіп отыру шешім емес, құрметті достар. Халықты қанап келе жатқан диктаторлардың жүйесі құлайтын күн жақын. Және әрбіріміз осы сәт үшін өз үлесімізді қоса аламыз. Ол үшін диктаторларға қарсы күресте алдыңғы қатарда жүрген, зардап шеккен белсенділерімізге, олардың отбасыларына қаржылай көмек көрсетейік. Белсенділер елдің, халықтың жақсы өмірі үшін күресуде. Осы күрес жолында оларға демеу болайық ағайын. Белсенділер мен олардың отбасына қаржылай көмек беруге шақырамыз. Әрекет түбі берекет екенін ұмытпайық, достар. Егер біз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратын болсақ, ауыз біршілікте болатын болсақ, біз түбі жеңіске жетеміз. Бұл диктаторлық жүйенің көзін құртамыз. Алға, Қазақстан!